Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fakatomala. Potu folofola: Luke vahe 15 veesi 7. Tala atu, ʻe pehē ha fiefia ʻi he langi ʻi he fakatomala ʻa ha foʻi angahala ʻe toko taha, ʻio, ʻo hulu atu ʻi ha toko 99 faitotonu, ʻa ia ʻoku ʻikai haʻanau meʻa ke fakatomala ai. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, kimuʻa ke u lea, ka ʻoku ou fakafetaʻi hoʻo akonakiʻi au he ʻaho ni. Ko e ʻaho hoku valoki, ko e ʻaho ia hoku fakakoloa. Naʻa ku pehē pē ko e tonu taha ʻeku moʻui, pea mo e ngāue ʻoku ou fai. Pea u fononga pē he mālie ʻo e māmani, ʻo ʻikai haʻaku teitei laveʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻAfiona ke u tomuʻa fai. Ko e veteange, ko e fakafoʻou, ko e fakatomala ʻeku kovi kotoa pē. Fakamolemole ʻEiki, naʻa kuo te pehē kuo tonu haʻate fakafōtunga, pea ʻikai haʻate momoʻi angahala, mole ke mamaʻo. ʻOku ou punou ho ʻao Sīsū, vete pea ʻoku ou fakatomala ʻeku kovi kotoa pē. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakapapauʻi ʻoku ta fakatomala ʻeta kovi pea mo e angahala lilo ʻi heʻeta moʻui, kae hōifua mai ʻa e ʻEiki ki heʻeta ngāue ʻoku fai. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai he ʻEiki siʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.